санҿаз! Беилагама бара? Сара Сариа сыхьӡуп, асахьаҭыхратә курсқәа рҿы аҭҵаара сҵоит. Зегь ҭаҳҵама? Ааи, нану. Ушьҭа ҳцалап. Бысзыхәаԥшуеи? Ус баша. Бара схы ҵәахны акәу еиԥш сыҟазар бҭахума? Сара ақыҭаратә сааит, араҟа зегь уамашәа избоит. Сабду иоуп афотосахьақәа ҭыхра зрыҵаз. Иугәаԥхо амч узҭо ҭых ҳәа сеиҳәон. Сышәҭ хәыҷы, уазусҭогьы сыздыруам. Уҵыхәалагьы аинтернет аҿы акгьы нҵам. Сариа, уажәраанӡа бабаҟаз, асас даҳҭоупеи? Бзиара умаз, Лукас? Бзиара бааит. Оо, ирџьшьқәоу дара. Аимпровизациа уҽазукуеит ҳәа уаламган. Лукас истудиаҿы быҽҭыԥхароуп, биҳәароуп. Иԥшӡаӡа бнеироуп, Сариа. Басзычҳауам, ибаҳама? Иҟасҵеи? Иабо асахьаҭыххаз, а? Иабацеи? Нас иқәҳҵап наҟ! Иумбаӡои, иааҳакәыршаны хагарамзар акгьы ааӡам. Сара судгылоит.